Aleyküm, sayğılı seyirciler. Haberler canlı yayında studiyada Elvina Halilova ve bugünki yayınımızda men sizlerni böyle haberlernen tanış etem. Qırımtatar siyasiy mabüslerinden rus mahkemesine narazılıq aktsiyası. İşğalciler qırımtatar mabüsleriniñ esaretini kene de uzattı. Aqmescitte ekologik felâket telükesi. İşğal etilgen Qırımda sözde Hizb ut-Tahrir davasınıñ ekinci Bağçasaray gruppasına kirgen qırımtatar siyasiy mabüsleri Moskvanıñ Vlasiha askeriy temyiz mahkemesinde keçken oturışuvğa Rostov-na-Donu SİZOsından qoşulıp, narazılıq bildirdi ve mahkemede iştirak etüvni red ettiler. Объявить сегодня протест в этом судебном заседании, поскольку продолжать участвовать в этом правовом беспределе, бесчинстве и полном игнорировании элементарных прав человеческих, гуманитарных прав нету ни желания, нету ни права. Bunen beraberlikte siyasiy mabüsler oturışuv vaqtında insan aqları yasaq altında, fikir içün zulüm ve Rusiye parlamentiniñ 2003 senesi qabul etken qararı bütün cinayetlerniñ temeli yazılı plakatlar açtı. Tamam 2003 senesi fevralniñ 14-inde Rusiye Yüksek mahkemesi Hizb ut-Tahrir ve başqa 14 islâm teşkilâtını terrorcı teşkilâtlar cedveline qoşıp, Rusiyede olarnıñ faaliyetini yasaqlağanını da qayd etmelim. Hizb ut-Tahrir davası boyunca mahkeme etilgen ekinci Aqmescit gruppasınıñ azalarınıñ esareti kene de uzatıldı. Bu qararnı işğal etilgen Qırımnıñ sözde Yüksek mahkemesi çıqardı. Владлену Абдул-Кадирову загрожує до 20 років за ґратами. До арешту чоловік працював в Сімферополі завскладом у продуктовому та будівельному магазинах. Батька трьох дітей окупанти звинувачують у тероризмі. На протяжении последних нескольких лет в Крыму такая реальность, что на крымских татар, мусульман пытаются навешать ярлык террористов, да, как это было в 44-м, когда татар, крымских татар обвинили в предательстве, сегодня пытаются навешать ярлык так называемого терроризма. Да. Самого задержания моего супруга дети не видели, так как его на момент обыска дома не было. Вот. Не сразу они понимали, что происходит, что такое папу задержали. Да, после того, как я им объяснила, что папу забрали, задержали, и он в тюрьме, наверное, до конца они не понимали, что значит в тюрьме, потому что уже на второй день они стали спрашивать у меня, когда ну, папа вернется домой. Наш бабака очень хороший и любил с нами играть по вечерам, когда приезжал. А когда у него был выходной, мы все вместе ходили на улицу и игрались. А зимой мы вместе катались на санках и играли в снежки. Бабака вечером приходил, и мы все вместе смотрели фильмы. Вот сейчас, конечно, без его отсутствия тяжело. Тяжело сам факт, что его нет рядом, потому что очень, ну, даже те какие-то малейшие обязанности, да, которые выполнял муж, все сейчас возложилось на наши плечи, и как бы мы с детьми сегодня пытаемся со всем этим справляться. Без батька залишилася і родина Сейдхалілових. Рустем робив та збирав меблі, займався електромонтажем та ремонтував сантехніку. У родині троє дітей. Любящий муж, он был очень внимательный всегда и к детям, и ко мне, к своей семье. Соседи, родственники, все, кто слышали эту ситуацию, все не верят, конечно, в это все, потому что знают его только с очень хорошей стороны. В 6 часов утра к нам постучались со словами на выход. Первый вышел муж. Когда оделась я, вышла, он уже читал постановление на крылечке. У тероризмі також звинувачують будівельника Біляла Аділова. До арешту чоловік організовував у Сімферополі Ораза та Курбан-Байрам, відвідував окупаційні суди над кримськими татарами, а також допомагав їх родинам. У родині Аділових без батька залишилося шестеро дітей. Это было время 5:20 утра. Я в 5 часов утра стала вначале на утренний намаз, хотела почитать молитву. У нас окно было открыто, я слышала, как жутко лаяли собаки. И я подошла к окошку, я слышала, что едут машины, что бежали люди. От испуга я побежала, начала будить мужа. Сказала, проснись, пожалуйста, потому что там что-то происходит не то. Пока он встал, пока оделся, уже стук в дверь. Вот сейчас то, что бабашки нету, сил не хватает. Сами все делаем с братом. Ну, помощи, считай, нету такой. Смотрю, железная дверь открывается, заходит в дом. Я помню, следователь такой, с бородкой такой рыжий. Ну, я не знаю, чему это. Он раз заходит, ну, здравствуйте, что такое? Я такой, ну, непонятно, что случилось. Достает бумагу, передает отцу. Постановление. Ну, всех тех, которые я очень хорошо знал, да, и в том числе вот, ну, в их числе был и мой отец, да, Адилов Белял. Ну, мы уже поняли, то, что не зря сюда пришли. Я уже подозревал то, что отца могут забрать. Байрам, на Ураза Байрам нас брал всегда. В магазины. Я горжусь своим отцом. Я ему желаю здоровья, чтобы он скорее, иншалла, вышел. İşğal etilgen Keriçte turğan gemilerniñ birinde koronavirus hastalığı tasdıqlandı. Bunı işğal etilgen Qırımda sözde Rospotrebnadzor başınıñ birinci muavini Dmitriy Krutikov aytıp berdi. Hastalanğan üç deñizci yarımadağa Rusiyeniñ Krasnodar bölgesinden yetip kelgen. Лица были обследованы работодателем на, в Краснодарском крае, прибыли сюда, находились на судне, на сушу не сходили. И при получении информации от наших коллег, они также были со всеми мерами предосторожности, были транспорт сняты с судна и госпитализированы в 7-ю городскую больницу. Остальные лица находятся под наблюдением. İşğal etilgen Qırımda soñki kün içinde 11 yañı koronavirus hastası qayd etildi. Sözde Rospotrebnadzornıñ malümatına köre, hastalanğan deñizcilerden ğayrı koronavirusqa yaqalanğanlar arasında 3 kişi Aqmescitten, 5-i de Kefeden. Umumen şimdilik işğal etilgen Qırımda 457 kişi koronavirusqa yaqalandığını haber etildi. İşğalciler şimdilik 324 kişiniñ tedaviylengenini, 14 kişiniñ ise elâk olğanını bildirdi. Tekrar koronavirusnen hastalanma imkânı daa tasdıqlanmadı, faqat ilmiy matbuat arasında böyle vaqialar aqqında da malümat berile. Bunı Ukrainanıñ Sağlıq saqlav naziri Maksım Stepanov aytıp berdi. Aynı zamanda nazir Ukrainada 2000-den ziyade bala ve 5000-den ziyade tıp hadimi COVID-19-ğa oğrağanını bildirdi. Umumen Ukrainada 27856 kişi koronavirusqa yaqalandı. Olardan 810 kişi elâk oldı, 2412 kişi tedaviylendi. Soñki kün içinde hastalıq 394 kişide tasdıqlandı. Ми повинні пам'ятати, що коронавірусна хвороба COVID-19 – це зовсім, зовсім нова інфекція, яка є на сьогоднішній день в світі. Постійно тривають дослідження, в тому числі і дослідження щодо повторного інфікування людини, яка вже перехворіла. Але наукова, наукова доказових статей на або досліджень, які б чітко могли сказати, що дійсно в нас таке може бути, ну, ми поки, поки що не бачили. Наші науковці, українські науковці, українські фахівці, спеціалісти, які в тому числі працюють з Міністерством охорони здоров'я, ну, таких доводів ще нам не наводили. Yarından başlap Ukrainada karantin tedbirleri daa bir basamaqqa yımşatılması beklenile. Memlekette raatlıq bazaları açılıp, kütleviy tedbirler yasağı lâğu etilecek. Amma bu deñişmeler bölgede epidemik vaziyetke köre yapılacağı da bildirildi. İşğal etilgen Aqmescit sakinlerinden imdat signalı. Boğurça sakinleri qasabadaki öseyatqan çöp obası meselesine diqqat celp ettirmek içün büyük ariflernen SOS degen yazı şekillendirdi. Hatırlatam, yerli sakinler yıllar devamında qasabada çöplük işlenüv zavodınıñ qurulmasına qarşı areket alıp baralar. Çünki evlerden 500 metrlik uzaqlıqta böyle obyektniñ qurulması ekologik telükedir, dep qayd ete sakinler. Bunen men sağlıqlaşam, Facebook saifemizge qoşulıñız ve biz ile oluñız. Körüşmek üzre.